Ket tata makita tayo iti tulag ni Apo ken ni Abraham. Daytoy ket maysa nga tulag iti parabur nga nagapu or babaen iti parabur. Iti tulag ni Apo Dios ken ni Abraham ket maysa nga tulag iti parabur nga nagapu iti parabur. So basahin tayo man daytoy umuna nga pasek iti Genesis chapter 5 from verse 1 hingga verse 9. So basahin dito kabsat kita surutin nyo iti naulimat. Kunana to'y, now the Lord said to Abram, go from your country and your kindred and your father's house to the land that I will show you. And I will make of you a great nation. And I will bless you and make your name great, so that you will be a blessing. I will bless those who bless you, and him who dishonors you I will curse. And in you all the families of the earth shall be blessed. So Abram went as the Lord had told him, and Lot went with him. Abram was 75 years old when he departed from Haran. And Abram took Sarai his wife, and Lot his brother's son, and all their possessions that they had gathered, and the people that they had acquired in Haran. And they set out to go to the land of Canaan. When they came to the land of Canaan, Abram passed through the land to the place of Shechem, to the oak of Moreh. At that time, the Canaanites were in the land. Then the Lord appeared to Abram and said, to your offspring I will give this land. So he built there an altar to the Lord, who had appeared to him. From there he moved to the hill country on the east of Bethel and pitched his tent, with Bethel on the west and Ai on the east. And there he built an altar to the Lord and called upon the name of the Lord. And Abram journeyed on, still going toward the Negeb. Okay, so kararagti pa kapsat. Let's pray. God our Father, once again, masidig kami kada kayo nga dumawat iti nanay nga parabor yu Apo. Tano dagiti kay papanan dagiti nga sasaom kada kami Apo iti pamati ket dumanon kumakada kami nga nitong palda Apo dagiti nakem mo. Nagtalag kami kadagiti karim ken iti santuan nga espiritu Apo nga dagiti nga sasaom Apo ket handang agsubli kada kayo nga awan iti nagmamaayan da no di ket tungpalin dagat dagiti nakem mo. Nagyamang kami Ama daytoy ti dawat ing kararagom iti naganabon ni Hesus Kristo. Amen. Okay, so dayjay tulag ni Apo ken ni Abraham ket iti proposition tayo ket daytoy ket maysa nga tulag iti parabur. Babaen or nagapu iti parabur. Makita tayo ijay close iti chapter 11 nga jay tatang ni Abraham ket inkuyog na dagitoy anak na ken kakaanakan na nga mapanday jay Canaan. Ngem along the way ket the silent ni Moses, silent iti sasao ni Apo no anya ti gumapu, no anya ti purpose dan no apay nga pimanaw da diur nga mapanday jay Canaan. Ngem iti bagay ti sasao ni Apo nagsardeng dayjay Haran. But it seems nga isu ti pagayetan ni Apo nga idanon ni Abraham ijay Canaan. Isu nga in another instance babaen iti wagas iti paltiing ti Dios ket dinumteng ken ni Abraham nga ayaban ni Apo isuna nga mapan ijay Canaan. Ket iti daytoy kabsat nga awag iti Apo ni Abraham ket simmurot ken ni Apo Dios. So inbati na ni Amana, intugot na ni Mrs. na, ni Lot nga kasinsin na, kita
nagturong da ijay Kenaan ingana di manon dadjay. Mapansin tayo nga dagitoy nga nagnagan nga mabangbanggit ditoy ket dagitoy nga nagnagan ket ammo tayo ti history dagiti dadduma. Now, for example, di Bethel, iti ket house of God. Dito jay impakaammo ni inted ni Jacob nga nagan. Ito'y lugar iti Bethel. Asidig ijay Jerusalem nga iso tinagparangan ni Apo ken ni Jacob. So mo tayo nga dagiti ket future event. Mangipakita kada tayo nga dagiti ket insurat ni Moses. Yeah? Na isuraten kadagi ijay panawin nga naiwarasan iti tao ken adan iti influence iti Jewish dagi Hebrew ijay Kenaan ket inikikanda pa yen tinagnagan dagiti luglugar ijay. Yeah, so dagiti iti mangpaneknek iti natibker nga authorship ni Moses kadagitoy nga imuna nga lima nga libro. So dakkel iti biyang na daytoy kabsat nga account ni Moses iti biag ken awag ni Apo Dios ken ni Abraham. Actually siguro 1/4 iti writings ni Apostle Paul ken siya sinuman nga nagsurat ijay book ti Hebrew iti mangi establish ijay propositions da or ijay kinapudno nga isursuro da iti daytoy kabsat nga account iti daytoy nga pasamak iti panagayab ni Apo ken ni Abraham. So kaya na nga sawen jay New Testament tayo ket napunpunno iti daytoy nga pasamak nya may sa daytoy nga favorite text ijay New Testament dagiti apostles ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So idi kalman idi pagawid kami from Baguio na nakita dagi jubing di city jay bantay so nga jay conversation ni kita kunada nga kasano nga maaramid ti maysa nga city. Kasano nga mabuild ti maysa nga city. Kunada kakaya ba ti maysa nga tao nga agaramid ti maysa nga city. Yeah, so adumat dagay sungsungbat mi. Ngem iti maysa nga istorya kanyada ket jay maysa nga tragedy nga napasamak ijay Turkey. Daytoy president da prime minister nga ni president nga ni Erdogan nagaramid isuna iti maysa nga nagmayat nga subdivision nga nalawa. Nagdadakkel nga building nagmayat jay design na. Iti purpose iti gobyerno ni Erdogan ket dayta nga lugar ket punuen na ti foreign investors. Umay dagiti babaknang agbalay da ijay. Tirigat na hanggayam nga kasdi. Yeah, so idi na aramid dagijay nga building nga nagmamayat, dijay nga city nga inaramid na ket tinangyari awan gimmatang. Yeah, so awan ti foreigner nga napan, awan iti Russian, awan ti American nga nababaknang nga napan gimmatang kadagijay. So nga hanggayam nga kaskasdi nga iti maysa nga tao ket agbuild ti maysa nga city. Yeah. So adamo lang iti proseso na. Dati inut-inut nga mapaspasamak, umay ti tattao, umay ti trabaho, umay ti iti protection, umay ti health, umay ti adu nga banbanag, damor nga inut-inut nga maadda dagitoy nga importante nga kamang iti maysa nga city, maysa nga community, ijay met nga umadado ti tattao, ijay met nga mabukbukkel iti maysa nga city. So kasta iti pakaistoryaan iti panangisalakan iti parabor ni Apo Dios. Ket daytoy ket makita tayo mismo iti rugrugina
iti sasao ni Apo dito'y Old Testament. So iti pakaistoryahan iti kaisalakanan tayo, ket haan nga barbaro, or haan nga may nga banag nga napasamak lang iti may nga bulan, or may nga lifetime iti may nga tao. Makita tayo nga iti parabor ni Apo Diyos, ket agkigtignay, iti tumunggal panawin, kadag iti tattao nga pinili na, babayan iti parabor na. Taano iti pakaistoryaan iti panangisalakan na, nga agturong iti panakabukel iti tattao na, nga dagitoy iti agbalin nga citizens iti city na, iti nation na, iti pagarian na, ket mabukel, ket mapasama. So nga makita tayo dagiti inot-inot nga panakaitungpal na dagitoy. So, anya ti makita tayo, ijay tulag ni Apo, ken ni Abraham. Umuna kitain tayo dagiti nilaon iti kari a parabor. Dagiti nilaon iti kari a parabor. And then, may kadwa, kitain tayo dagiti kitain tayo apay nga daytoy ket kari or tulag iti parabor. Apay nga ibagbaga tayo nga daytoy ket kari iti parabor. So dayjay iti may kadwa ken sa tayo mapan kadagiti sumagmamano nga pagturungan na daytoy iti panagbiag tayo. Ta ibagbaga tayo karon nga iti pamati nga impay ni Apo ket maymaysa. So nga makita tayo daytoy, mailadawan tayo daytoy, manipud pay ijay ununana. Manipud pay ijay Book of Genesis, ijay Old Testament, ket mauawatan tayo nga naununig kinabakbak nang iti itsura, iti pamati tayo. Nga iso ti mang dikdikta, iso ti mang shape, mang bukbukel iti biag tayo tatta. Ti kapanunutan tayo, ti kagagalad tayo, ti prinsipyo tayo, kaya dagiti amin nga banag nga aramiden tayo. Nga kung kuna iti nga ibagbaga tayo nga nalawag iti kapanunutan tayo nga aramiden tayo babaen ti pamati. Gaputa dagitoy ket nakita tayo ijay sasao iti Apo. So umuna kitain tayo dagiti nilaon iti kari. Umuna adday iti kari ni Apo ken ni Abraham, babayan iti may panggep iti panakabukel iti maysa nga nasyon. Adda iti kari ni Apo ken ni Abraham nga may panggep iti panakabukel iti maysa nga nasyon. Nabasa tayo tatay ditoy verse 3, versikulo 3 nga kunana, I will bless those who bless you, and him who dishonors, or dito'y verse 2, gayam, and I will make you a great nation, and I will bless you and make your name great, so that you will be a blessing. I will bless those who bless you, and him who dishonors you I will curse, and in you all the families of the earth shall be blessed. So kuna ni Apo nga aramidek agaramidak iti maysa nga great nation through you. Babaen kin ka ket agaramidak iti great nation. So kuna I will make you a great nation. Kaya nga sawen adda iti naindaklan nga ili nga aramiden ni Apo Dios. Magapu ijay kapututan ni Abraham. So daytoy iti umuna nga nakita tayo nga kari ni Apo kani Abraham. Daytoy ba kakabsat ket natungpal? Daytoy ba nga banag ket tinungpal ni Apo Dios? Nabasbasa tayo ti Old Testament iso nga mai-trace tayo nga babaen iti panangipan ni Apo kadagiti anak ni Jacob, iti Hebrew na ket Jacob. Iti kapututan ni Jacob ijay Egypt, asalada nga na incubate ijay.
imadu-aduda ijay, so nga di rumwardan ijay Egypt, may isa nga nasyon di rumrumwar. Ya, talaga nga agparparid metten nga nagad-adu nga tattao, nga kabailan na nga gumubat. Ya, ngemhan nga isuda tinangi salba iti bagidan nga ni Apo Diyos, nga isu tinangi gubat para kanyada. Makita tayo nga irinumwarda ijay Egypt, akas may isa nga maipaspas ngay nga nasyon. Pinapagnay ni Apo isuda iti danum. Ya, pinapagna ni Apo isuda iti amin nga dalan nga masapul nga dalanin da. Babayan iti panagpagnada ijay disyerto iti di kabakiran iti Kadesh Barnea, ijay bantay iti Sinai, ket inted ni Apo tilintig na kadakwada. Babayan ken ni Moses nagunudan da iti linteg, da iti nga banag ket importante nga pundasyon iti maysa nga nasyon, iti maysa nga ili. So inted ni Apo iti sasauna. Inurnus ni Apo dagiti nasken nga agbalin nga parte iti daytoy nga nasyon. Makita tayo nga unique. Nga unique daytoy nga ili. Dagiti sanga iti gobyerno na ket na idumduma kadagiti daduma nga nasyon. Ya, inut-inut na ited iti linteg, na ited iti trono, na ited iti propeta, ya, na ited iti saserdote, ya, na ited iti priest. Ya, so na urnus iti templo, na urnus iti trono, iti ari, ya, na apointaran dagiti mangisurat kadagiti ibigkas dagiti propeta ni Apo Dios, dagiti seers, prophets and seers, dagiti umawat iti sao ni Apo, mangiproklama iti sao ni Apo ken dagiti mangisurat kadagitoy. Ya. So inut-inut nga nabukil iti maysa nga nasyon. Ya. Adda iti kunan tayo nga Mosaic Covenant. Ya, adda iti kunan tayo nga Davidic Covenant. Ngem dagitoy nga covenants nga dagitoy ket fulfillment iti covenant ni Apo ken ni Abraham. Ya. Dagitoy nga covenant ket inbagan ni Apo ken ni Abraham. They are just being confirmed, makumkumpirmada lang. Dinumteng iti panawin nga kasla nga dumagsen ti abaga dagiti tattao kunada nga nilipat samutten ni Apo iti Karina. And then adati yumay ni Apo nga maysa nga tao nga usarin na nga mangriing kadagiti pamati kadagiti tattao nga kunada hanggayam nga nagsarding ni Apo, hanggayam nga limipat ni Apo ijay Karina. Ya, tani makita tayo nga tungtungpalin na iti Karina. In paay na iti linteg. In establish na iti priesthood. Ya, ket adati pinatugaw na nga maysa nga ari nga agturay. Ya. So iti tulag ni Apo ken ni Moses ket linteg, titulag ni Apo ken ni David ket trono. Ya. Dagitoy ket natalged nga parte iti maysa nga napudno nga ili nga para ken ni Apo Dios. Ya. So dagito iti fulfillment na kabsat. Ngem no mapantayo ijay New Testament adda iti misteryo nga ibagbaga dagiti propet, dagiti apostol na puto nga Hesus Kristo. Ya. Kunana ijay Ephesians chapter 2 verse 19. Kunana toy, so then you are no longer strangers and aliens, but you are fellow citizens with the saints and members of the household of God. Ijay Ephesians chapter 2 verse 19. Kunana ni Apostol Pablo, da kayo garuden kunana kadagiti hentil nga namati, dagiti haan nga Hudyo nga namati, haan nga anak ni Abraham,
kunana nga tatan garud kithaan kayo nga strangers ken aliens. Ijay Old Testament ada iti Levitical laws nga inted ni Apo nga nukas ano nga i-treat dagiti Hebrews dagiti non-Jewish nga sumrek ijay Israel. Law of kindness. Nga daiti ited da nga kindness kadagiti strangers. Ngem dagiti nga kindness ket naimpisikalan lang kas iti panangited iti kanenda mangagas kanyada no nasugatan da kasi panangited kanyada iti mayat nga hospitality. So di iti bilin ni Apo to strangers or aliens. Ito strangers ken aliens parehas lang nya. Baka dati mangdinggeg manin kadagiti kastauna iti pamati dati extraterrestrials kita kunada dati aliens ijay Genesis. So yung tika na sa wenda iti ket strangers dagiti tattao nga non Jewish no sakit napanak ijay may nga ili for example napanak Japan alienak ijay kaya nga sa wen strangerak hanak nga included ijay benefits iti may nga citizen iti Japan. So kasta iti bilin da iti Old Testament, bilin iti Apo. Ngem, dito yung New Testament, makita tayo kabsat nga dakdakkel jay bendisyon or dito yung gamit turturungin yung dagiti linteg nga inted ni Apo ijay Leviticus. Gaputa, datayo nga haan nga kabilang iti biological nga anak ni Abraham keta naibilang tayo ijay household of God. Naibilang tayo ijay pamilya ni Apo Diyos. Naawagan tayo nga santo ni Apo. Haan tayo nga stranger. No di ket naibilang tayo ijay family ni Apo. Again, ni Peter met ijay 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10 binasa tayo di last Sunday. Manana, but you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people for His own possession, that you may proclaim the excellencies of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Once you were not a people, but now you are God's people. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. So again, ni Peter met kunana, daytoy jay nation ni Apo. It is a chosen race. And dito yung baga ng chosen race is chosen from among pinili ni Apo manipod iti na dumaduma nga tribu dito'y lubong na dumaduma nga nasyon. Makita tayo di chapter 11 iti panagrugi nga panag-address ni Moses kadagiti tattao nga nations. After ijay naiwarasan dagiti anak ni Noah, ijay chapter 11 awagan ni Moses dagito yung nga grupo ti tattao nga nag-uurnong nga nations. Kaya nasawen ag-function da ijay sarili da nga gobyerno. So dagito yung nga ibagbaga ni Peter nga chosen race ket nagapu iti na dumaduma nga tribu dito'y lubong nga nagmaymay sa akin ni Apo yung Heso Kristo. This is no longer ijay chosen nga maipanggep ijay kapututan lang ni Abraham. Gamin iti adresan dagiti apostol ni Apo yung Heso Kristo dito'y ket jay church ni Apo tayo nga Heso Kristo. So pinili ni Apo daytoy nga lahi nga daytoy ket na binukel iti kunana toy royal priesthood. Kana jay wonder na kabsatan niya nga jay nation Israel di Old Testament ket it's really a nation of kings and priests. Dayjay jay trono ken ni David, jay templo ken ni Levi. Ngem daytoy kabsat nga chosen race, daytoy nga holy nation ni Apo,
is composed of people of royal priesthood. Kapag nga naimaysa daytoy. Inadadal tayo jay mediatorship niya po tayo nga Heso Kristo nga by Him ket we were born into the family of God. Babayan kini Apo tayo nga Heso Kristo na ipasngay tayo iti pamilya ni Apo Dios. Gaputa tayo ken ni Apo. Tumaktakder tayo tatan nga adda kada tayo jay royal priesthood gapu ken ni Kristo. Nga iso ti gumapuno apay nga ni-include tayo ijay pamilya ni Apo Dios. Yeah. So kuna na to'y holy nation. So this is daytoy jay nation nga ibagbaga ni Apo. A holy nation, a people for His own possession. So ijay New Testament makita tayo nga daytoy nga nation keta na-i-ascribe ijay sinubot ni Apo tayo nga Heso Kristo. Yeah. So iti isurusuro dagiti apostles ni Apo tayo nga Heso Kristo. Iso tinatarusan da iti adda nga panang isuro ni Apo tayo nga Heso Kristo kadakwada. And then iti may kadwa nga kari dito may maliban ijay ili ket iti may isang putot nya an offspring. Makita tayo daytoy kabsat ditoy verse 7. Then the Lord appeared to Abram and said, "To your offspring I will give this land." So he built there an altar to the Lord who had appeared to him. To your offspring I will give this land. So mabalin tayo nga matarusan nga kuna tayo nga ibagbaga siguro ni Apo ket jay collective nga national Israel. Dagiti jay ili iti Israel. Dagiti tattao ti Israel iti collective nga naawagan nga offspring. Mabalin tayo nga matarusan nga kasjay. Nakita tayo dagiti anak ni Jacob nga rinumwari jay Egypt nga nagadado. Yeah. Mabalin nga isu dati offspring or mabalin tayo met nga ibaga nga mabalin nga iti ibagbaga na ditoy ket jay king the tribe of kings ni David nga isu iti agrul iti Israel and by representation ket isu na jay maawagan nga offspring ditoy mabalin tayo met nga ipagarup nga kasjay ngem iti ibagbaga iti sasaw ni Apo ni Apostol Pablo ijay Galatians chapter 3 verse 16. Kasto iti may bagana kunana. Now the promises were made to Abraham and to his offspring. Kuna ni Apostle Paul, it does not say and to offsprings, which is plural or kunana to referring to many, but referring to one. Kuna na to dito keta tumuktukoy iti maysa, referring to one. And to your offspring, who is Christ. So nga nalawag jay ibagbaga ni Apostol Pablo ditoy nga jay kari ni Apo ken ni Abraham nga offspring ket jay Kristo. Daytoy kabsat ket development jay kari ni Apo ken ni Adan nga jay seed of the woman ket isu na ti agbruce ijay head ti serpent ngem tatakabsat makita tayo ti development na iti kari ni Apo ken ni Abraham. It speaks of a nation ngem numapan tayo jay New Testament kabsat makita tayo iti may isa nga daklan nga conclusion nga daytoy kabsat nga kari ket haan nga jay nasyon nga Israel no diket jay may maysa nga kapututan. Daytoy jay Kristo. Daytoy ni Apo tayo nga Heso Kristo. Nga kunana, daytoy offspring mo, he will inherit that nation, that land. He will inherit that land. So gunude na dayta nga daga. Dayta nga hamit nga daga kabsat. Dayta nga jay narurukod
nga ili iti Israel. Siguro iti makita tayo nga kangatuan nga narukod nga ili ti Israel ket jay panawin ni David ken ni Solomon. Nagajay expansions da. Dito nga makita ti natibker nga muhon nga inlatag iti Israel gaputan na pigsa jay pagariandang. Amutayo kapsat nga nag-decline dayta. Manipod iti panaka-divide iti nation Israel. Ngem iti panagtungpal na daytoy, makita tayo kabsat nga mas lumawlawag nga iti tuktukuy nagayam ditoy nga manggunod iti dayta nga land kithaan nga jay nation of Israel collectively, but the Christ ni Kristo iti mangsanikwa iti dayta nga daga. Yeah, so daytoy nga putut. And again, ijay Hebrews, nuhaan nga ni Apostle Paul, iti nang isurat ijay book ti Hebrews, ket mas may mayat manin. Yeah. Kunana, iti daytoy nga point, ket mas may mayat. So, Hebrews 11, 6 to 10, 6 to 8. Kunana toy, but it is not as though the word of God has failed. For not all who are descended from Israel belong. Romans 9:6 kaya ba ito eh. Romans 9:6 to 8. Kaabset. Romans 9:6 to 8. But it is not as though the word of God has failed. For not all who are descended from Israel belong to Israel. And not all are children of Abraham because they are his offspring. But through Isaac shall your offspring be named. This means that it is not the children of the flesh who are the children of God, but the children of the promise are counted as offspring. Yeah, so in-adjust na niya, ha? Ako na nahanga ni Jacob, no dikit jay promise ken ni Isaac. Isu nga jay offspring ket ditoy magapu iti panakatumpal iti kari ni Apo Dios. Ya apay nga kasjay gamin is established na iti rugya na daytoy ijay tulag ni Apo ken ni Abraham. So no jay offspring ay bagbagan ijay Galatians ket niya puti nga Hesus Kristo ti bagbagan ito'y Romans chapter 6 ket dagiti mamati ken ni Kristo. Dagiti masubot ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ya isuda iti kunana nga children of the promise. Ya dagitoy nga anak iti kari. Apay nga dagiti tattao nga namati ken ni Kristo ket naawagan da nga anak iti kari. Gaputan ni Kristo isuna jay kari. Ket babaen iti baligi ni Kristo. Nga babaen iti pamati tayo kanyana akas jay pamati ni Abraham ken ni Apo Dios. Ket naibilang tayo iti daytoy nga tattao ni Apo Dios. Daytoy nga household of God, daytoy nga holy nation, daytoy nga tattao ni Apo Dios. Yeah. So naibilang ka kabsat akas may isa nga anak ni Apo nga naibilang iti ili na. Yeah. Naibilang iti pagturturayan na nga pagarian. Keta kasto iti ibagbaga dagiti apostoles niya puti nga Hesus Kristo may panggap iti panagdevelop daytoy nga tulag. Ken may sapay kabsat maliban iti nasyon, iti kapututan, ken iti daga. Maudi iti daga. Yeah, the land. Kunana jay babaen iti kapututam ket magunudan da daytoy daga. Yeah. So kuna dagiti Jehovah magunudan danto iti daga. Nagasat dagiti naemma tama punto magunudan danto iti daga. Yeah. So nya puti nga Hesus Kristo tinaumma. Yeah. Isuna iti nang paksyat iti basol. So natin nagbaligi iti basol ken nang paksyat iti basol. Yeah.
iso nga dati pagarian na, nga dagiti tao nga may submitar, iti daytoy nga pagarian na, nga pagarian iti kina naumma, naulimat. Kay ta babaen iti pamati ken ni Kristo, nga pudno, nga magunudan, tayo daytoy nga kari ni Apo, nga daga. Yeah. Ngem again, iti amin nga struggles, iti national Israel, ket dinumteng ti panawin nga totally na lost da di daga. Yeah. Kaso nagunudan da met tatta. Yeah. When kabsat ngem jay ownership da iti daga ket babaen iti oracles iti tattao. Yeah. It is not under the oracle of God. Yeah. Jay government nga establish ni Apo is no more. Jay priesthood nga establish ni Apo is no more. Jay Urim and Tumim, jay Shekinah glory ni Apo, jay temple ni Apo Diyos, the Ark of the Covenant, amin dagitoy ket awanin kabsat. Yeah. And the voice of God through the prophets and seers, ket awanin. Of course, gamin amo tayo nga natungpal kanya puti nga Jesu-Kristo. But it was rejected. Very bloody daytoy kabsat nga transition. Manya po ito yung Jesu-Kristo is speaking to them. Unana, you are not the children of Abraham because you do not recognize the words of the prophets. Hanyo nga mangeg, hanyo nga matarusan iti bagbagadag iti propeta. Hangada kayo ti anak ni Abraham, gamin dagiti aramid yu, ket ipapapatayo dagiti propeta ni Apo Diyos. And finally, kuna niya po ito yung Jesu-Kristo, kanyada, you are of your father, the devil, and the last of your father ye will do. Yeah. Haan nga nainlasagan iti manggunud iti pagarian ni Apo Dios. No diket babaen iti daytoy nga nabaknang nga parabor ni Apo Dios. Yeah. Nga makita tayo iti panag-unfold na iti tumunggal panawin. Ken iti panang itungpal na ken ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Nga adda iti namnama tayo. Nga pagilian nasyon ken daga nga pakibilangan tayo, pakasustinaran tayo, pagtaingan tayo iti agnanayon. Kuna ni Hebrews chapter 11 verse 10, kasto iti ibagbaga ni Abraham, kuna na may panggip ka ni Abraham, for he was looking forward to the city that has foundations, whose designer and builder is God. Napan ni Abraham, ijay Canaan, holding a promise nga nagapukay ni Apo Diyos. Ngem, kastoy gayam iti kapanunutan ni Abraham. He is not looking for an earthly city, but he is looking for a heavenly one. He is looking for a city that came down, that comes down from heaven with heavenly foundations, whose designer and builder is God. Dahito iti city, dahito iti ili nga birbiruken ni Abraham. And hence, kuna ni Apostle John, ijay Revelation chapter 21, verse 1 to 4, kuna na, then I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth had passed away, and the sea was no more. And I saw the holy city, a new Jerusalem. It's not the old Jerusalem. It's a new Jerusalem coming down out of heaven from God, prepared as a bride adorned for her husband. The church now here, earlier kabsat in chapter 7, makita tayo na nga dagijay saints in the Old Testament, kinjay saints in the New Testament were gathered. Yeah, the 24 elders, the 12 tribes, and the 12 apostles, na kumplito kabsat, DJ 24 elders that builds the bride of Christ. And now, daytoy kabsat nga panakaumong iti amin nga tattao, iti amin nga panawin, babayin iti panagsubot niya po tayo nga Jesu-Kristo. Kit maawagan nga, bride adorned, prepared, ready for her husband. Daytoy jay New Jerusalem coming down out of heaven to receive daytoy nga new heaven and new earth nga insagana ni Apo Dios para kadakwada. So, haan laingin nga maysa nga
ili iti ili nga narurukod nga kasi tirinukod ni David ken ni Solomon. But it's greater gamin daytoy nga ili ket sakupin na iti maysa nga barbaro nga lubong nga insagana ni Apo Dios. Sipot ta daytoy nga New Jerusalem, daytoy nga chosen race, daytoy nga royal priesthood, daytoy nga saints ni Apo Dios is a chosen race from all tribes of the earth nga babayen ken ni Kristo ket inurunong na ngagbalin nga tattao na. So ni Apo ket haan nga nagbaliw kadagiti karina no di ket makita tayo iti kastaunay nga panakaitong palda kang runaan na o kangatuan ket nga panakatungpal dagitoy ket ken ni Apo tayo nga Hesukristo. So kitain toy man kabsat no apay nga kari, apay nga daytoy ket tulag iti parabor. Apay nga parabor. Umuna tapno agsusurot iti maymaysa a bendisyon babaen iti pammati. Tano iti amin nga panawin iti bendisyon iti kaisalakanan iti bendisyon iti panakaisalakan iti kararwa iti tao nga naggapu ijay kari ni Apo Dios ket kari iti parabor kari babaen iti parabor or gapu iti parabor babaen iti pammati. So garod nga maawagan tayo kuna ni Apostol Pablo nga ni Abraham iti ama iti pammati gamin ta babaen ken iti pammati ni Abraham ket naibilang tayo met iti tattao ni Apo. Yeah, so makita tayo kabsat nga uray iti panawin iti ni Moses nga naited iti linteg ken iti panawin ni David nga nagunudan iti trono iti kangatuan nga panakabalin ditoy lubong iti armas ken pigsa ken kinabaknang ket hanga diyay ya no di ket ken ni Apo tayo nga Hesukristo babaen iti pammati nga amin dagitoy nga tattao ket naiparangarang kanyada naiparaman kanyada naipamensahe kanyada dagiti sumagmamano nga importante nga biyang iti parabor ni Apo Dios ken iti pagarian na nga mangisalakan. So may maysa daytoy nga agsusurot. Sigurod nga maibaga kuna ni Apostol Pablo nga babaen iti pammati from faith to faith. So haan nga nagbaliw pammati di Old Testament pammati tatta. Apay gamin dayjay nga kari iti parabor ket haan nga taano agnamnama lang iti maysa nga masakbayan nga parabor nga ipagpagarup iti adu tatta nga panawin tayo. No diket dayta nga namnama nga parabor ket dayta iti ultimate nga fulfillment iti maysa nga kari nga nagrugi iti parabor lang ni Apo Dios nga nag-unfold lang kakabsat na fulfill kakabsat iti sumagmamano nga daras nga iti panawin ken tattao taano maipalawag dagiti importante nga biyang na nga itsura na. Tanuhaan tayo nga ipagpagarup iti kinumkumpurmi nga magaputi sirib iti tattao iti itsura iti pammati. Gamin daytoy kabsat ket inut-inut nga na itungpal iti adu nga panawin. So maikadwa tapno dagiti naipaltiing iti daan nga tulag nga dalan iti pammati ket awan iti mailaksid wenno maiyaw awan. So dagiti importante nga adal nga mang describe maipanggep iti parabor ni Apo Dios ken iti pagarian na iti panagturay na ket awan ti malaksid.
At dadati mga ibagbagay iti dati nga panawin tayo. Nga kunada nga no si kakit namati kakin ni Kristo awanin ti sirbina di lintig ni Moses. Uray agbiag kan iti sarsarilim nga kapanunutan, agbiag ka ti sarsarilim nga definition iti good ken evil, ket okay lang. Dejay ket kagudwa ti kinapudnuna. Absat tattababayan iti parabor ni Kristo, awanin ti sirbi di lintig ni Moses nga mangisalakan ti kararwa ti tao. Haan nga jay lintig ni Moses ti mangisalakan ti kararwa tayo. Ngem haan nga intero nga awan iti biyang na. Gamin ta dagitoy nga lintig ko na ni Apostol Pablo ket na espiritualan. Dagiti tattao idi panawin nga dijay nga natarusan da iti na espiritualan nga mensahe ni Apo Dios nga nagunudan da iti pamati akas iti pamati ni Abraham na imatangan da naawatan da iti nangat-ngato na inlangitan nga mensahe jay lintig. Hanlaeng nga mangsingkaw iti tao. Data ti nabababa na inlubungan nga biyang na. Nga mangkondena iti kinamanagbasol tayo tano iturong da tayo iti maysa nga mangisalakan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ngem kadagiti nakaimatang iti pamati akas iti pamati ni Abraham. Nakita da nga nainlangitan. Iti mensahe na daytoy lintig ni Moses nga daytoy iti mangturong iti tao nga agsubmitar iti Dios nga nalintig, mangidalan iti panagbiag manipod ijay puso nga nagsubmitar ken ni Apo Dios. Isu kabsat nga itata iti panakaitungpal na daytoy ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Nuhan tayo nga laksiden dagitoy, nuhan tayo nga tapyasen dagitoy iti pasek iti Biblia no diket makita tayo iti agnanayon nga biyangda, iti pakistoryaan iti parabor ni Apo Dios. Ket matarusan tayo iti kastaunay nga kinaimportante dagitoy iti panagbiag tayo. Isugarod nga di may niya po tayo nga Hesus Kristo naglecture isuna iti Sermon on the Mount, the rules of the kingdom. Apay nga dati kingdom. Hanga barbaro daytoy no dikit iti lang iyaay ni Kristo nga daytoy ket dinumteng ditoy lubong. Ngem dagiti nakem na dagiti dalan na ket naipununan siputa na ited iti paltiing ken naitid dagiti lintig ni Apo Dios. Dagiti naadaan iti pamati nga kas pamati ni Abraham. Ket nakita da iti maysa nga nainlangitan nga city nga iti builder ken maker ket ni Apo Dios. Nga ti agtugtugaw nga ari ket ni Kristo nga Mesiya. So kakabsat daytoy ti maysa nga kinaimportansya na daytoy. Ken maysa pay tapno iti kangatuan a panakatungpal iti amin akari or tulag ket ni Kristo ken iti pagarian na. Tano makumbinsar tayo iti kaunggan iti panunot ken puso tayo. Nga iti panakaitungpar iti pudpudno ken kangatuan nga panakaitungpal iti amin nga kari ni Apo. Iti naglabas nga panawin ken kadagiti tattao nga pinili na. Nga nangi paayan na iti tulag na. Ket natungpal amin perfectly ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Haan nga sino man or anyaman nga elemento nga dito'y lubong no diket ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kaso ti ibagbaga ni Apostle Paul, singular daytoy kunana, han nga plural, han nga collective, han nga ni David, because amo tayo historically nagfail dagiti anak ni David. May salang iti anak ni David nga napaniknikan nga nainlangitan ken nasantuan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So isuna iti naitungpalan iti amin daytoy. Keta anya garod iti ibagbagana kadagitoy kada tayo nga namati iti kasano ti panagbiag tayo maysa nga anak ni Apo
So, muna, tibtib kayo rin na daytoy, patpatib kayo rin na daytoy, kada tayo, iti puso tayo, kay panunot tayo, iti panangitanok tayo, kay ni Kristo nga apo, iti unig, iti iglesia, ay suna iti ulo, iti bagi, babaen iti panakaawat, ken panangibiyag, kadagiti na espirituan abilin, ken dala na maadal, kadagiti sasauna, jay Old Testament, ken jay New Testament. Yeah. So, iti panangibiyag tayo, iti pamati, iti panagsuro tayo ken ni Kristo nga apo, ket haan nga subjective, no di ket objectively. Haan nga abstract, no di ket dagitoy ket na i-lay down, ijay sasaw ni apo. Iso ti tartarigagayen tayo, ngam amwen. Iso ti tartarigagayen tayo nga ad-adalin, manipod iti sasaw ni apo. Ta iti panakailanga tayo ken ni Kristo iti amin dagitoy, matartarusan tayo. Madadal tayo, makomkombiktar tayo, maipunpundasyon iti puso tayo ni Kristo. Tano adda nga agbiag tayo nga nagsubmitar iti pagarian na. Adda iti sarili nga laing ti tao. Adda iti nainlubungan met nga prinsipyo nga agturturay dito yung lubong. Adda iti kuna ni Apostol Pablo nga principles of high places. Dagitoy dagijay langa. Dagiti altars, strange altars nga aramiden dagiti rebellious Israelites iti Old Testament. Agararami dati sarili da nga altar tanuhan da mapanji temple. Ya, adati gobyerno iti lubong nga gobyerno iti deception nga agturturay dito yung lubong. And if we will be governed, babaen ka dagitoy nga prinsipyo, ken dagitoy nga kapanunutan, kita madayo tayo ken ni Kristo. Tumalikod tayo ken ni Kristo. Anto yung maitungpal iti pagarian na uray mampay, no da tayo iti pudpudno nga sinubot na nga pagarian na. Iti pagkayatan na kada tayo, kabsat, ket maawatan tayo, iti panakabalin na. Ma-in love tayo. Ijay beauty na. Ma-amaze tayo. Ijay panakabalin na, ijay kinabaknang na. So that agsubmitar tayo, kanya na. Kadagiti lawag iti sasauna. Kita itatayo nga makita iti panakaitungpal iti nabaknang nga kari ni Apo Diyos iti parabor na manipod pay lang iti ununana kita naitungpal kani Apo tayo nga Hesus Kristo. So may isa pa'y kabsat nasken nga nasken nga iti daytoy nga panagbiag tayo ket ma-pressure tayo iti naunig nga pundasyon iti pamati tayo ken ni Kristo. Iti lubong ket ibilang na iti pamati iti Kristiyano nga foolishness, stumbling block. Unada nga dagita nga pamati iti Kristiyano ket pamati dagiti hangag panpanunot. Pamati dagiti tattao nga mabubuting ti espiritu or anyaman nga mabalin nga ibagada kada tayo. Dayta ket pamati dagiti tattao nga superstitious kunada nga habsat babaen iti panakaawat tayo iti iti pakaistoryaan iti panakitungpal ni Apo iti pakaisalakanan na ma-establish kada tayo mapatibker kada tayo nga haan gamin iti panangitungpal ni Apo iti panangisalakan na kita sinagid na amin sagsagid na amin iti moral iti ethical iti economic iti justice iti amin kabsat nga naununig nga biyang iti biyag ti tao ket sinagid na daytoy
ururnungin na daytoy taano makita iti panakaitungpal na di agas na or di ultimate nga panakaiurnus na amin dagiti panakadadael dagitoy nga importante nga pasek iti biag tayo ken iti komunidad tayo ken iti maysa iti ili tayo. Ya. Han nga barbareng iti pamati tayo ken ni Kristo. Ya. Dagiti sungbatan, dagiti panunot iti siyensya kabsat kita nainlubungan lang nainrabawan lang nga banbanag. Ya. Siyempre mas daaw tayo no kasano nga mausar ti kuryente taano adda ti bombilya tayo. Umandar ti electric fan tayo. Adda ti cellphone tayo. Ngem dagiti nga banbanag kabsat kit may panggip lang ti landok dagitoy ken mabaen may panggip iti panagkuskus iti banbanag kuryente ken daddu mapay. Ya. Ngem haana nga sagiden no kasano iti kasasadi iti tao, iti relasyon na, iti daddu mga tattao, iti panagbiag na, iti sarili na nga panagbiag, iti panakabukil, iti kapanunutan na. Ya. No, awan, kabsat iti na espirituan, kabsat nga realidad, no awan iti nain panunutan nga pasik iti biag iti tao, mabalin aya nga maurnos iti tattao taano maaramid dagitoy nga banbanag. Ya. Mabalin aya nga maurnos iti kapanunutan iti tattao taano agturong iti mayat nga pakuusaran iti banbanag. Ya. Baka dinamita amin ti maaramid ken bomba amin ken espada amin. Tano didin na dahil iti tattao agbibinnombada ken agpinaltugda ken agpipinatay da. Ya. Ngem kasano nga maurnos dagitoy? Gamin iti tao ket adda iti mas importante nga kamang or pasik iti katatao na nga mangpanpaneknek iti kinapudno ni Apo Dios. Kasano tayo nga sungbatan dagitoy nga panakadadael nga mapaspasamak ditoy lubong. Panakadadael ti mula tayo. Panakadadael iti banbanag, uray batu mabulok, uray landok aglati. Kasano tayo nga ikabsat nga masolusyonan dagitoy. Anya ti pagbanaga na amin dagitoy no kitain tayo amin nga banbanag ket agturturong da iti panakadadael. Nagijay manggami jay balay. Matintinag da, nabitbitak da. Ya. It seem nga amin nga banbanag kit agturturong iti panakadadael. Ya. So makita tayo kabsat nga adda iti mas noon unig nga biyang iti biag iti tao. Adda ti mas agtaltalinaed nga pasik iti kinapudno iti amin nga adda nga banag nga naparswa. Ket mas matarusan tayo dagitoy no maawatan tayo iti pamati ken ni Kristo. No maawatan tayo iti aramid ni Apo Dios iti parabo. No makita tayo iti panakaitungpal na dagitoy. Mas malawlawagan tayo. Iti maipanggep ti nagapuan iti amin nga banbanag ken iti pagturungan da. Ya. Saan tayo ko mga madismaya iti panangidadanes ken iti dadael dagiti napapalanggod nga panunot ditoy lubong. No iti panakamu tayo ken ni Kristo ket nairamot nga natibker iti sasauna. Kita dawati kabsat nga agdumog tayo tag kararag tayo.